Chaque moue est une île dans la voie. Aujourd'hui, les îles de nos voix se rejoignent sous la mer des pages d'un livre. Au début, nous l'avions nommé « Rêve de livre ». Puis nous avons mis de la terre sous nos pas. Nous avons marché ensemble dans la grande nature, dans les feuilles et les fougères, sur la mousse et dans les herbes folles. Au bord du ciel, juste à côté de l'eau, nous avons rencontré un arbre. Il nous semblait aussi vivant que nous. Ses racines plongeaient dans l'étang du Devin. Nous avons levé les yeux, écouté le chant des oiseaux, et les poèmes sortaient de notre peau, les branches traversaient notre voix. Un nouvel arbre est né, il est dur, tout simplement, nous, arbres. Il est aussi, vous, offert en partage à l'inconnu que vous êtes, offert pour être lu, pour passer par notre voix et pour continuer à s'écrire sur les quelques pages que nous avons laissées vierges dans ce livre. C'est ici un livre ouvert. Vous allez découvrir que vous êtes déjà une île dans notre voix, dans notre vie. Vous êtes arbre. Regarde le ciel. Là, une autre étoile rouge. Glisse dans tes eaux. Le nuage passe. Le ciel et le toit l'attendent, sans savoir pourquoi. J'ouvre grand les yeux, mais, de sa tête d'épingle, maman y voit mieux. Un grain de pollen sur le bout du nez, calme déchiré. Elles affirment que le parfum de la rose n'est pas leur affaire. En effet, cela ne l'est plus. Ces doux pétales les ont trop souvent cachées du monde. Quelque part entre la terre et l'épine, rugueuse et incisive. Cette odeur a longtemps étouffé les cris, virevoltant au passage des abeilles. Un écho insupportable qui les faisait fuir. L'effluve portait désormais le craquellement des derniers pétales. Puis, à nouveau, la terre leur a ouvert les bras. Cette fleur, aux couleurs si intenses, a fini par surpasser le bleu du ciel. Lumière, ténèbres notre monde, ténèbres dans le blanc, quelque chose comme un éclat du noir. La dualité est une construction politique qui opprime l'humanité. Lumière, femme notre monde, homme dans le blanc, quelque chose noir comme un éclat du féminin. La dualité est une construction politique qui opprime l'humanité. Femme, nuance de notre monde, fluide dans le blanc, quelque chose comme lumière, éclat du noir. La dualité n'existe plus quand la nuit est une offrande de lumière.
I am my mother's savage daughter, the one who runs barefoot, cursing sharp stones. I am my mother's savage daughter. I will not cut my hair, I will not lower my voice. My mother's child is a savage. She looks for her romance in the colors of stones, in the faces of cats, in the falling of feathers, in the dancing of fire, in the curve of old bones. My mother's child dances in the darkness. She sings hidden songs by the light of the moon, and watches the stars and retakes the planets, and dreams she can reach them with a song and a broom. We are all brought forth out of darkness into this world through blood and through pain, and deep in our bones the old songs are waving, so sing them with voices of thunder and pain. We are our mother's savage shelters, the one who runs barefoot, passing sharp stones. We are our mother's savage daughters, who has cut our hair. We will not lower our voice. Elles affirment, elles se lèvent, elles affirment, les roses se fanent. Elles affirment, elles sont grandes et fières, puissantes et sublimes. Elles affirment, comme on chuchote une histoire à l'oreille des rêves trop grands. Elles affirment la liberté, la joie de vivre, comme un oiseau qui vole loin des regards sordides. Elles affirment, les deux pieds dans la mare. Elles affirment que le rosier sent la rose. Elles affirment que le parfum de la rose n'est pas leur affaire. Elles affirment avec force, comme une fleur qui s'ouvre. Elles affirment être porteuses de la vie. Elles affirment que la nuit seule offre les nuances. Elles affirment le rythme et la lumière. Elles affirment triomphant que tout geste est renversement. Le ciel bas et lourd a la très exacte teinte de ces tourterelles. Des mots morts. Cogne, lutte, chancelle, étincelle. Grincent au creux de ma main. Nous au-delà. Cage, liberté, au-devant, au-dedans de la cage. D'un sifflement, la pluie prend corps. Le corps prend. Puis, la fenêtre ouverte, les paroles envolées, des pétales de plumes échangées, s'égarent, chuchotant au chevet du duvet. Le nuage passe.
Il mange le bleu du ciel. L'oiseau me regarde. Oiseau, sismographe de la terre, traducteur de notre naissance, quelle gorge inventée pour dire ce chant, l'onde grave et les échos ivres du printemps. Il est une fleur qui pousse lentement, lentement au fond de l'étang. On croit du haut que c'est la terre. Clairière? Non. Eau qui dort, voici, à petits miroitements. Silence, repos des ailes sans nom. Babel. Ça m'est égal, la mémoire de la tourbe. Au-dessus de ça, à côté, ploc, le poisson lent, la mousse tendre, l'air qui sent l'eau. Pas de silence, pas de passé. Dessus, près d'eux, dedans, l'eau est rousse, l'herbe et l'eau s'en mêlent spongieusement, tous les chants sans nom, les langues des oiseaux, celles de l'eau, celles aussi des arbres sombres. Ça m'est égal, comprendre. On fait son nid, un jour on s'endort avec l'eau, et c'est très bien ainsi, la tourbe sous mes pas. Ça m'est égal. Babel. On croit du haut que c'est la terre. Clairière? Non. Eau qui dort, voici, à petits miroitements. Au sommet du Rhône, là où les arbres coincent comme des géants en meute, là où le vent chante la vague de la mer, là où la brise augmente l'intensité de sa caresse sur la joue, là où les gens se rencontrent, se saluent et se sourient, se repèrent et se perdent, au sommet du monde, là où mes larmes créent des gouttes d'étang sur l'étang, tant que les oiseaux chantent, je sais que dans ma solitude, mon cri te parvient. Pur pour blanc, calme comme bleu. Je me plonge mon gage dans les nuages. J'admire l'amour, amour de Dieu. Je caresse ce cajole le rame des pins. Je bats les bois de mes ascendants. Je fredonne pour ma rose fanée, désespérée de son destin. Plus de parfum, sa prophétie s'arrête. Mouche est bizarre. Leur bruit se répand. Mais leur cœur, lui, l'est bien. Ma belle, je te barde sous mon aile céleste. Je t'accorde mon dernier chant, mon dernier rossignol. Dans ton jardin, ta Babylone, je te donne aux feuilles d'automne. Je guerroie pour mon araignée en recluse. Proscrite, victime de leurs lois et de leurs regards amers. Ô ciel, un monstre des nuits. Une voix rauque adhère. Il croit au ciel, au divin, en Dieu. Mais ses émanations, il les fuit. Mon pauvre Ankabut, loin des présomptions, de l'aversion, dans ta toile éthérée, cette forte dentelle, je t'offre ma révérence, mon salut éternel. Voilà je vole, voilà qui je suis,
J'écris ma lettre d'amour, et je suis la sente de beauté supérieure. Je fredonne, je rame, une dernière danse salutaire à mon âme, à mon destin immanent. Ô mon ciel, respire les regards des amants. Rue de la Mésange, on n'en voit jamais aucune. Occasion manquée. À vous. Nous nous sommes enfuis plus près du vide, plus près de soi, mais c'est vrai et nous en sommes désolés. Loin de vous. Nous sommes partis, sans vous. Ce n'était pas lâche, c'était désespéré. La quête d'arbres poètes doit se faire. Nous espérons que vous comprendrez. Mais cette lettre ne s'excuse pas. Nous ne voulons rien prouver d'autre que le contentement de l'art pour ce qu'il est d'éprouvant. Pour cela, acceptez cette lettre qui devrait combler une partie de votre soif d'étirement de vie. L'air et les stylos ici résonnent entre les montagnes. Dont de la fraîcheur et de la place qu'ont nos mots dans l'air pour s'évader. Le soleil ne nous a pas promis de constance cependant. Les nuages s'amusent sans cesse à passer devant lui sans lui demander pardon. Ils parlent entre eux pour nous décevoir par intervalles plus ou moins réguliers qui définissent nos considérations esthétiques sur notre art. C'est un fait. On souhaiterait un temps plus vrai, bien que la vérité ne soit pas notre tasse de thé. La hauteur des corps ici nous satisfait tout de même. Nous n'oublierons pas. Pour vous. Que faites-vous de vos pensées lorsque nous ne les réunissons pas par les yeux? Nous vous en laissons tout de même une partie des nôtres pour garder la forme du cœur. Merci d'être sous nos plumes, avec les plus belles de nos poésies. Cèpe noir, fond bleu, la peinture d'un adieu prend pied et choisit. Grâce matinale. Egy. Meglestem a reggeli hajnalt tenyeremi zúgában meghújva. Harmadban mártózott lelkemen vadul surrant át, álomittasan, az égredező szürkeséget kerülve. J'ai surpris l'aube blanche cachée au fond de ma comble, fuyant la grisaille du matin. Somnolente, elle s'est faufilée, farouche, par mon âme trempée de rosée. 2. Hallgatak fényben kavarok egy gondolat, hüde reggelek mámorától felkavarva. Gyengéd estéken keresztül menekült sötétség meghitt titkák, remény szikrája.
Sous une lumière taciturne tourbillonne une pensée enivrée par la fraîcheur du matin. Fuyante, parmi la douceur nocturne, étincelle d'espoir, du mystère intime de l'obscurité. Háló, hajnalon piruló női akt, mely égi básznán ébredezik, vonakodva. Nedves napok fényében, ártalmatlan esték kihűlt éterében, álcázza hitvány szemeinktől, fenkölt léte gyömörét. J'ai trouvé l'aube nue s'éveillant sur sa toile céleste. Paresseuse, elle rougissait sous la lueur d'un soleil humide. Par l'éther refroidi de la nuit innocente, elle cache de mes yeux infâmes la nature de sa sublime beauté. Négy. Oly nyugtalanul várta naponta kelését, mint anya, kinek gyermeke, szeme alatt felvirágzik, még ő későn veszi észre, hogy ő már tőle messze tart. J'attendis le réveil du soleil telle une mère impatiente voyant fleurir son enfant, s'apercevant trop tard de sa fuite, depuis longtemps achevée. Nous sommes de mauvais militaires. La marche des poètes sonne le désordre, la syntaxe interdite. Elle a ce mérite qui est de respecter jusqu'aux pieds les êtres, les autres que soi. On n'écrase pas le scarabée, on le prend dans ses bras. On baisse la tête pour les autres et jamais par tristesse. Nous n'avons pas l'air de ce que nous sommes. Les poètes damnés sont tous morts. Le bruit de nos pas, le doigt levé qui montre ce qui se meut, veut dire que nous sommes là, à travers nos tentatives de rendre nos mots organiques, faire advenir ce qui ne bat pas, pitié, faites tout vivre. Les pierres ne pleurent pas, elles abritent la mousse, le lichen qui pousse, les tapissent du verre du vivant. Nous sommes là. Ici ou là-bas sont pareils si nous marchons et monterons, si nos mains se tordent pour faire vivante la mort et l'absence. Nous sommes là. Mais nous ne sommes pas au-dessus. Nous écoutons le grincement des mots ici. Nous écoutons les croisements des faucons au frelon, des hérons à la rétine. Nous ne les discutons pas. On dit que le bruit de nos pas n'a pas de sens, et que nos conjugaisons ne veulent rien dire. Et ce sera vrai, et ce sera faux. Ce n'est pas à nous de juger, c'est à ceux qui nous auront voulu faire vivre. Frankenstein multiple et chéri, qu'un jour nous avons été, par la main délivrée, des poètes dévorés par les vers. Comme un seul homme, le bruit de nos pas résonne. L'ouïe est attentive au son, attentive aux sensations que nous sentons. Le ciel est bleu et beau, et les rayons de soleil caressent doucement notre peau. Les yeux sont en garde à vous pour ne pas rater le paysage qui nous entoure, que nous peignons avec admiration et amour. Comme les petits insectes qui pullulent un peu partout, nous leur ressemblons et formons avec eux un tout. Nous ressemblons aux abeilles qui butinent où elles veulent. Dans la quête de l'inspiration, pas besoin de rester seul. Comme les abeilles nous l'ont apprise, nous effectuons leur danse à notre guise. Comme un seul homme, notre inspiration devient une pour que sa captation soit commune.
La vitesse importe peu. Chacun suit sa trace. Rapide comme les rapaces, lent comme une limace, nos textes poussent, s'appuyant sur les éléments de la nature, comme le lichen et la mousse qui poussent à toute allure. Pour être plus focus, le chant des oiseaux nous accompagne. Le mélodieux écoulement de l'eau semble être sa compagne. Si c'était possible, nous nous construirions un chalet. Pourquoi pas un magnifique palais? Dans ces sentiers vers la cathédrale, nous marchons. Sous nos pieds, une terre molle et mousseuse épouse le sommeil. Nos pas s'enfoncent dans le tic-tac des horloges, bousculés par le temps avide de vitesse. Et le chant des oiseaux moque nos silences. Pour la première fois de ma vie, je ne pense plus à mes pas. Je marche, nous marchons. 1, 2, 1, 2. La résonance de nos pas est un rythme d'harmonie et de poésie. Pose le pied, souviens-toi. La nécessité de retomber, le devoir de retour, reprendre maison. L'humus n'est pas le sol est un fragment. Le soleil touche ferme, gicle sous la voûte plantaire, et le toit qui m'abrite, gerve de brindilles, éclaire les fenêtres des ongles. Semaille de pas, ronde taillée au sillon de toit, mais pas cool, descente alentie sur des lunes de pierre, muettes. L'espace entre nos pas, l'étoile sonore joint les boutières, les traces sans fil, constellent, pastels. Des oiseaux nous répondent, nous volons le sol pour établir un nid, marcheurs de ciel, poudre zélée à la pelle, qu'on jette dans nos sillons. Approfondir notre sol, des pieds à tête roulent leur mousse, les vagues souterraines nous cabossent, des chantantes veines déchaussent l'ombre. Poursuis, poursuis, signe du tronc, les arbres s'élèvent, on oublie que les racines s'étendent. Je veux marcher comme un arbre, mon pouls descend, descend, plus bas que le ciel. Le ciel est une fiction, ciel sans barre, sans niveau. Mon pouls descend, l'étreinte des racines. Je suis au centre de la pomme de pin, auréole résine. Mon cou se fend depuis l'aine, mon arrivée s'arrête. Lent, lent, lentement. Respire, sève, rythme, sans temps, autre monde.
le bonnet tourné. Tête blonde, cheveux droits, l'air du cagibi l'inonde. Il arrive un matin quand on ne l'attendait plus, bardé de timbres de voix, qui parle haut, qui parle juste. Il sent le voyage, la poussière sèche et le café carton. Il paraît fatigué. On lui offre un canapé rouge sur lequel il s'endort aussitôt. Il y ronfle des rilles, il y marmonne des phrases. Sa vocation se lit dans chacun de ses plis, et son souffle même chante son épopée. Je suis le poème facteur, j'ai soif d'être écrit, j'ai faim que l'on me lise. Je ne suis jamais à l'heure, car mon temps n'est pas le jaillissement des coupons. Mon rythme est celui de chacune de mes phrases. Je me repose ici, comme respire une symphonie, et demain je pars vers l'horizon de la page. Des œuvres d'âpre dans les airs, des nuages de secrets à l'abus des douces, suçant l'essence de notre existence. Éternel. L'unique épargné? Un être, un être. L'écorce encore marquée par des messages que nous avons gravés là, que nous avons oubliés, que nous avons fait sans réfléchir. Mutiné. Une racine transperçant l'asphalte, comme pour prouver sa subsistance, comme pour montrer son endurance, sa résistance. L'une de ses branches abandonnée au fond d'une mine de sel, depuis bien trop longtemps. Cristallisée. Un mètre entre chaque lampadaire, taillé en carré, ordonné en rangées, jeté dans une tombe, arrangé dans un vase, derrière un grillage, emporté par un courant d'air. Le vent, le temps, nous a malmenés, ébranlés, éprouvés, achevés. Et avant la suite de l'éternité, vouloir se coucher sur un sol de mousse, de terre, de brindilles, de feuilles mortes, d'insectes, de boue. Expirer. Vouloir oublier ce mal-être qui nous ronge, nous putréfie, et ne faire qu'un à nouveau. Non. Déraciner. Pigeons, marcheurs beaux, fientes violettes en bordure, il est mou ce jour. Je pourrais compter les fenêtres éclairées. C'est ma religion. La ville me torture. Un homme est monté sur le toit. Tous les rêves sont saignants.
Je me balade dans vos pensées. Je découvre les symphonies de votre génie. La flûte qui inspire l'air de vos narines. Un simple vide qui s'habille soudain en rose, rouge et bleu qui bouge. Je sens la douceur de la brise et j'écoute votre dernier souffle. Les yeux se ferment et le cœur chante une harmonie magique. Le noir les quitte et les couleurs glissent. Ce hameau de vie nous réveille d'un songe trop habituel, un songe cyclique, ennuyeux, rugueux, pareil au sable de ce lac. Chaque petit grain qui nous suit jusqu'au tas de portes, et bien plus, fait grincer la machine. Oui, ce songe-là en devient perturbé, torturé. Un besoin plus réel d'observer, d'aimer, remplit toutes nos pensées. On a le choix, on est libre ici. L'innocence qui fait de la balançoire, l'insouciance qui peine à connaître le lieu dans tous ses recoins, la tranquillité qui se prélasse au soleil, et la joie qui ne se noie, presque pas. Des piaillements suivent chacun de mes pas alors que je flâne parmi ces lopins de terre. Ils me rappellent un temps qui me paraît si lointain. Cette chaise constamment installée sous là, une casquette vissée sur ma tête, des pommes de terre plein les mains. Je retrouve dans ce jardin ma grand-mère courbée, les mains terreuses, le doux ronronnement du soleil chaud, l'arrosoir à mes pieds. À présent, ses mains ont gardé la trace de la terre, comme une marque d'amour éternel. 90 ans et des noces d'or, mais sa plus grande richesse, c'est son jardin. Je suis là peut-être trop tôt ou trop tard. Ces jardins solitaires le laissent nostalgique. À présent, cette époque disparue, je ne la retrouve que parmi ces parcelles, petits bouts de vie de quelque grand-mère de quelqu'un. Je suis assise sur un banc. Un banc sans nom. En Angleterre, pourtant, les bancs ont tous des noms. Ils sont dédiés à quelqu'un qui s'est promené dans ces paysages, qui a marché sur ces sentiers et qui, aujourd'hui encore, chemine en pensée avec d'autres. Ces autres qui ont mis cette petite plaque dans le bois du banc, comme le blanc du soleil qui demeure en surimpression lorsqu'on ferme les paupières.
comme la mémoire du chemin, quand tout est noir. Ce banc, donc, n'a pas de mots, et c'est triste peut-être. Tout de même, c'est un banc tout à fait singulier, sorte de vague de béton sur lequel on peut indifféremment se percher ou s'étendre, entouré par les eaux calmes des bassins de l'ancien temple. Et le béton ne garde ni le nom, ni l'empreinte des corps qui s'y sont fondus. On l'appelle, dans les hautes sphères, mobilier urbain, sans que cela le vexe, sans qu'il en fende sa ferraille, car même la pluie ne le patine. Ainsi il reste, car pour dérisoire, il tient sa place, repos allumé. Dites, quand les bancs seront-ils baptisés? Ma main, une prison. Un quart était vu sous mes doigts. L'espoir renaît ailleurs. Je crois que je dis plus on que nous. Des on y bas, des on va où, des on t'appelle. Il y a aussi les on-dits, d'où résonnent les non-dits, mais pas les nous-dits. Quand les on sortent de l'ombre, le nous incarne, le nous personne, le nous habite. Nous, c'est sauter les flaques. Nous les glissades, la neige, le soleil. Nous maison. Nous le silence. Oui, le silence des on. Écouter le je, le tu, s'écouter. Nous sourire éclipse, le souffle ta voix, la vague tes mots. Laisse la terre tourner, tourner les mots explosion en stéréo-explosion. Nous l'écho-regard, tes pas dans mes pas, notre chemin. Ainsi, même si je ne peux m'empêcher de dire « Viens, on y va ?» Je sais que je ne suis pas, sans que nous sommes. Le correcteur blanc, par mes mains, tous les notant. L'autre marqueur noir. J'écris pour questionner la figure de la mort, alcool de nos pas. J'écris pour toucher quelque chose dans l'ennui. J'écris pour voir le monde, la nuit. J'écris. Je façonne le cri qui se tait, le noie d'images. La vérité s'efface, l'encre, la vague illisible, la voix. J'écris pour me réveiller de l'absence de rêve, j'écris par manque de croyance. Je suis le scalpel froid. J'écris, je dissèque le songe, seul. Liberté fausse. Rien ne se meurt, tout est en partance, immobile veut. J'écris sur une tombe. Viol de mensonges dissimulés sous le serpent des sables épais. J'écris, je crie et me tais. Je cherche, je suis sans plus de souffle. J'écris pour toi,
Donne-moi raison, le temps est lourd. Le temps met une sangle, m'étrangle, mon cœur bat plus fort. Malheur de vivre, j'écris encore ta beauté. J'écris morte et amoureuse, j'écris empoisonnée de moi-même. J'écris la nuance sans teint, j'écris le sang dans les yeux des enfants, l'échec de nos poumons. J'écris pour l'horreur enivrante du vide. J'écris pour rien. J'écris, ma plume comme une aiguille, héroïne des espoirs vains. Le sang est un fleuve vide de corps. Voici le temps où l'on connaîtra l'avenir sans mourir de connaissance. J'écris pour bousculer la parole, lui donner matière, qu'elle cogne sa lettre et résonne. J'écris pour les yeux à venir, dans l'incertitude, je pose des lettres comme on pose des questions. Quand je répète « j'écris pour », voilà mon ignorance. Et je m'y cogne et j'en résonne. Je suis une lettre creuse. Au fond, j'écris, je creuse davantage. Quand, le filon épuisé, la mine de mon crayon deviendra lumière, je dirai tout. Je dirai toi, toi et toi. Je me dis en creusant, je creuse en vidant, je vide au néant, là la connaissance m'anéantit. Le néant dit le fond du monde parle nos lettres écrivent au-delà de nos yeux. J'écris pour devancer mes yeux. Cette langue efface, cette langue n'a pas de langue, écrit pour devancer l'œil, écrit sans sujet, écrit la parole du vent et de la pierre, écrit par le sens et sans le sens, écrit comme humain parfois. Meurt extatique en silence, ou vit effacé en paroles. Écrit pour rien, écrit parce que chante l'origine et le silence qui se remplit. Là, là sont les pleines voix de l'écrit, les voix de l'écrit sont pleines d'humidité, entre sortent de la peau, pénètrent la chair, l'écrit tombe comme la pluie. Des fleurs poussent plein la bouche, bafouillent la voix de l'argument, explosent les joues de jardins pas prévus, s'étendent béantes sur la largeur de la clôture. Le bois pète, dehors les lilas chantent, et l'écrit voix touche les champs de l'œil, et l'écrit va, à force de pousser comme de la mauvaise plante. On ne voit plus la bouche, et l'écrit cherche. Pourquoi? J'écris pour et avec les oiseaux, ces êtres de grâce papillonnant en moi, cette écriture qui se délie sous mes doigts, là de sens comme mon sein. J'écris en l'écoute de la nature, redécouvrant à chaque instant mes sens les plus simples. Les sonorités du monde à plein volume, cachées dans les recoins de mon âme, j'existe. Mes mots sont le miroir de mes peintures. Ils se confondent avec ces tracés. Toi, les pages respirent à l'unisson. Avec le souffle du vent, je me livre. Pour les pas de nuages, rivages, les arcs-en-ciel au bout des yeux. Je meurs, je crève et j'attends. Tes appels en miroir, tes râles dans le soir. Je lis les larmes, je crie.
Crier, dire fort, toujours plus fort. Comprendre honte, mot trouvé. Je force, chuchote au creux de ma bouche, un soupir à la main. Je meurs. Bonheur. Bobo, j'avais envie de vous dire que vous voyez ce soir un spectacle d'une heure, mais en fait c'est un spectacle qui a 15 ans. Et voilà, je voulais saluer tout ce chemin qu'on a parcouru ensemble. Merci.